Hey, Mummy Iyore don come burst everywhere. She say make una come follow am watch this video o. Prophet Atiti Talk Show say he don jogodo Mummy Iyore. No be small thing o. Wetin I dey tell una so, the whole social media don catch fire. Everywhere don burst. My people o, no be small thing o. Nothing wey Musa no go see for gate o. Nothing wey person no go see for this social media. Hey, my people o, make una come watch video. Make una come watch story. This one pass Joromi. Ma I put the video wey Mummy Iyore take talk. The whole social media don burst. Hey? Na so this life be. If I tell una say the people wey dey the world na no balance o, no be the life no balance o. Una go think say I dey lie. Make una come hear tori. And before una start to dey watch, make una subscribe and smash the notification bell. So if I put any video, you go dey know say Lady J don upload video, make you come watch. Make una come watch tori, make una see why I dey provoke like this. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Very careful. God bless you. The reason why I just come out is about my ọtẹn mwẹ ne ọ tiẹn ọse ne ọ sẹ ọse, kẹkẹ ọtiẹn ne ọ sẹ ọtiẹn, ọre wẹ Epa Atiti ne ọ rre ẹvbo na tie Spain, wa gu mwẹ ya tie ẹre. Epa Atiti, wa tie ẹre gu mwẹ. Wa ma na eje na wẹ Epa Atiti wẹ irẹn ho mwẹ. Wa ya tie Epa Atiti rre, Epa Atiti. Larre, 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 erha mwẹ. Iye erha mwẹ. Wa gu mwẹ ya invite ẹre, wa gha video na. Wa gha video na, wa gha e, wa gha e. Wa ma rumors ne ọ rrọọ na. Wa ma emwi ne ọ sunu a, iran confess vbe live video wẹ Epa Atiti ho mwẹ. Ya ta ẹmwata ne ọ rrọọ vbene ọ ya sunu wẹ. Vbene ima eva ya miẹn egbe. Unu years ne I ya friend ẹre, unu month ne I ya friend ẹre, ẹvbo ne ima eva na miẹn egbe, vbene I ya si a ẹre, ọ khẹke ne I tobọ mwẹ tae. A siẹn vbọ, because okhuo ne ẹ rre owa ọdọ, ẹni okpia ne ọ rhirhi lele, ne ọ rhirhi gu ẹre guan, vbene ẹ na mwẹ okpia ọ lele. Wa ya tie Epa Atiti gu mwẹ, wa ma na gha video na, I guan. Wa gha re. I want to tell the whole world vbene I ya Epa Atiti hẹ. Unu years ne I ya lele, unu months ne ima vbe ya friend, emwi ne ọ si ẹzọ ne ima, emwi ne ọ si ẹzọ ne ima ne I na wẹ I ghi lele. Wa rhie thumbs up ye video na, ne uwa gha re, ya vbe ta nẹ, ma I vbe ya ta vbe Facebook, vbe YouTube. Wa gha video na, wa gha video na. Iye erha mwẹ, Epa Atiti. Ii, ha, wa ya tie Epa Atiti gu mwẹ. I bẹghe comment wa, wa gha re, wa gha, wa inbox da dọghẹ, wa wẹ ne I ya do danmwẹ yọ. Vbene I ya friend Epa Atiti hẹ. That was ẹghẹ ne I ya Epa Atiti. That was, if I not mistake, maybe 9 years ago. Wa invite, wa invite. Wa la unu emwa họn, ẹ ma. Ọ khẹke ne I ta ẹmwata ma wa wọn, because eni ọmwa I gha titi nẹ. Emwi ne uwa rhirhi họn, ọmwa ne ọ yan the this thing, ọ ma na guan. Uwẹ wẹ emwi ne uwa rhirhi họn, it may be fake, it may be real. Wa ya tie iran gu mwẹ, wa tie iran rre. Ọ ma bun sẹ 500 ọ wa gba. Wa ti ke uwa rẹn Epa Atiti. Do wa mẹ follow ẹre vbe page. Wa ya follow ẹre vbe page. Okay, eni ne ọ ya rre page na gha, the new, I think the new prophet Atiti. I think it's like that. Wa gu mwẹ gbẹn eni ne ọ ya rre page rọ ladian, wa ya follow ẹre. Because vbene imẹ a tọghe mwẹ, erha iran vbe tọghe, vbe a ghi mu lẹ ẹre vbọ yi. A mu emwi rhọkpa lẹ ẹre. Happy New Year, my people. Wa invite. Wa ya invite Epa Atiti rre. Wa ya khama wẹ Iyore ovbi ọmọ zẹ wẹ iran confess. Ya confess. Ya confess o. Vbene Epa Atiti ya toast mwẹ. Vbene ọ ya toast mwẹ. Vbene I ya rẹn ọnrẹn, e true ọmwa ni la rẹn ọnrẹn. First time ne I miẹn ọnrẹn, ke ma vbe ka rrie vbe restaurants. A to ghe vbọ. New Year je na, wa invite 500 ọ wa gba. Ya confess, hey. Ya ta because, my sister, uwẹ sẹ ne u na vbe do ta ladian vbe Facebook. Confess vbe owiẹ na nẹ wẹ, u họn wẹ Epa Atiti wẹ irẹn friend mwẹ. Wa gu mwẹ ya invite iran ya rre. Wa ya fẹfẹfẹ ne uwa do danmwehọ, because wa gha họn vbe unu emwa ne uwa na rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ, ọ unu ima vbe Epa Atiti. Wa gha họn vbe unu ọmwa vbe, anything ne uwa vbe unu ọmwa vbe, ẹ i rri, okay? Ya ta ẹmwata ma uwa because imẹ i rẹn ọdafẹn mwẹ vbe ẹghẹ ne I vbe rẹn Epa Atiti. Ẹo, I rẹn ọdafẹn mwẹ nẹ, but ọdafẹn mwẹ ma rre around. I da wa vbe họn ẹn. Wa ya invite rre, wa ya invite. 500 ọ wa gba, ọ kẹ 150 ne ọ gba. Wa ya invite, wa gha video na, vbene I ya rẹn Epa Atiti yẹ. Sisi wa ni bun na, wa mwẹ iwinna, wa vbe miẹn video vbe ru vbe na. Ekherhe ghi wa vbe miẹn $1 vbe page uwa. Wẹ anything concerning Iyore, tọrọ igho ne uwa. Wa ya invite rre vbene I ya rẹn Epa Atiti yẹ. A vbe gbe ọmwa ba, I gha i ta nẹ, do wa do gbe mwẹ, wa do gbe mwẹ. Wa ya invite rre, wa lahọ. Epa Atiti, u ma sẹ line. Epa Atiti a rre line na, mẹ a rẹn. Almost ogbẹn a ti rre. Wa ya invite Epa Atiti rre. Wa ya invite ẹre rre, wa invite ẹre rre. Ivbi member mwẹ, wa rre line nian, te uwa rẹn Epa Atiti. Wa vbe follow ẹre vbe page. So God bless you, everybody. God bless you. Ọmwa na gbọn ghe Imose. Ghẹ Imose. Iye photocopy. I lu oyi. So Imose. Any man mẹ ti toast mwẹ. Okay? Wa gu mwẹ ya invite, ọ ma gba 500, ọ gba ke guan. Unu must ne ya friend Epa Atiti. Epa Atiti, ẹ vbe siẹn, because since ọ ladian nẹ vbe live video, a i siẹn, a wa ta ẹmwata, ọ ma miẹn. Ẹhẹn, irẹn wẹ ne ma ke ladian vbe live video. U rrie France nẹ. So wa gu mwẹ invite. Wa gu mwẹ invite, wa like page na, wa gha video na. Wa gha ẹre, wa la wowo. Epa Atiti, because the reason I na ladian, Epa Atiti wa viẹ. Ọ gha viẹ vbe ima vbe wa guan baba na, ọ ma sẹ 20 minutes. Mẹ ke do la live video na. La wa gu mwẹ invite. Ọmọ rhọkpa ẹ call mwẹ, irẹn wẹ wa ta wẹ Mummy Iyore ghẹ guan, vbọsẹ ne I na guan? Vbe ọ rrọọ? So, ọmwa ne ọ ja mwẹ ya rẹn Epa Atiti, e France ọ vbe ye. Epa, erha baby, do vbe rre line, a de ogie sẹ wẹ gbe. Erha baby ne ọ rre Paris. Epa Okẹkẹ, a de ghẹ ogie sẹ wẹ gbe o. Ẹhẹn. Because emwi na ru vbe 9 years ago, na do te ya ladian, na do zanzan, wa invite, wa gha video na. No friend no be new thing. Ẹhẹn, ọ ma miẹn, wa gu mwẹ clarify ma, wa bu wa mẹ họn vbe live video wẹ, Epa, ẹhẹn, ne I wa ta ẹmwata ma wa. I ta ẹmwata nẹ, wa rhie asan koboko, wa do ya gbe mwẹ. Okay? Wa do ya gbe mwẹ, wa ma na ye koboko gbe mwẹ, ẹmwẹ wa ye. Wa ma na si mẹ diguẹ ne uwa mu punishment ne imẹ, ọghe ne imẹ ya, ne ima vbe Epa Atiti ka gba ya date. Wa gu mwẹ invite. Ah, unu wa gha video na, wa ma na gha video na, I guan. Iye mwẹ, a vbe to ghe vbọ a. E restaurant ne Epa Atiti ka mu mwẹ iran rrie vbe France. Epa Atiti ẹ gui. Ẹhẹn, vbene ẹmwẹ na i dee na, because ọmwa rhọkpa ma rre evba vbe irẹn wẹ, vbe iran ghi ya rẹn Epa Atiti, vbe iran ghi ya rẹn ghi ma wẹ ka gba rrọọ. So wa gu mwẹ invite emwa. Ọmwa rhọkpa ma rre evba, so ugbẹn vbe uwẹ ghi ta ladian nẹ vbe live video, social media, so mẹ a vbe confess. Ẹ o, na mummy, it's okay o. Na mummy, it's okay. My sister, no just worry. I need to confess. Wetin dey there? So wa gu mwẹ invite. Wa gu mwẹ invite ya confess vbene Epa Atiti ya gu mwẹ guan ẹ o. First time ne ọ rre, ọ na park motor ye across the road. Vbene ọ ya cross bu mwẹ a die. All things are passed away. Wa unu ọvbọ ẹre gha the video. Ẹvbo ne ọ gha the video ma na sẹ 200, I guan. 200. Wa invite avbe ọse uwa, wa invite. Why I no go talk am now? Una carry me come because ima vbe Epa Atiti wa da guan fo na. Epa Atiti. The next thing imẹ ghi yọn, ọ wẹ, ọ viẹ, ọ wa fian phone, iran tie mwẹ, iran tie mwẹ. No, Epa Titi, a dee, a dee, a dee ne u gia do tae. A dee, any bad comment here, I go block you. Okay? Anybody that write nonsense, I go block you. You get, I will block person. If you write rubbish here, I will block you. Unu ẹvbo ẹre gha the video, wa gbọn ladian. Wa ma na gha the video, I guan. 'Cause I ya vbe mu iwinna ne uwa, ne uwa vbe miẹn igho vbe khuan. Ẹ o, Sister Loveth, ẹ o. Wa gu mwẹ gha the video. Vbọsẹ ne I na guan, I vbe rrọọ. Vbene I ya rẹn ẹre. Unu years ne ima vbe ya lele egbe. Unu months ne ima vbe ya friend egbe. Emwi ne ọ vbe si ẹzọ ne ima eva, ne ima na ghi ya gha call ẹre. So wa gu mwẹ tama uwa, abi? Wa gu mwẹ ghẹ unu ẹvbo ẹre gha the video. Wa gbọn ladian. Wa gbọn ladian, wa ma na share the video, I guan ba miẹn a guan na. So wa gu mwẹ ghẹ unu ẹvbo ne ọ re gha the video. Mẹ rre owa, as you can see, ne hotel mẹ ye na ghẹ. Wa bẹghe ya. Mẹ rre owa, I rre hotel, I rre travel.